Nunatsinni pineqaatissiisarnermi ukiut 16-it tungaannut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsisinnaalernissaq Folketingimit akuerineqassappat assigiinngitsutigut kinguneqassangatinneqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasut sivikinnerusunik soorlu immaqa qaammatit pingasut ukiup affaa pineqaatissinneqarsimasut taakku utaqqinerulernissaat takorloorsinnaavara. Sisamanngornermi allanittaaq nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Amerikkarmiut Danmarkimi aallartitartaavata Ken Hooverip nunatsinni isumannaallisaanermi suleqatigiinneq pitsanngorsarniarlugu ippassaq oqaatigaa. USA-lli nunarput aqulerusullugu Donald Trumpip oqaatigeriigaa pillugu oqaaseqarumanngilaq. Amerikamiut aallartitaata nutaap USA-p Danmarkillu akornanni atassuteqarneq pitsanngorsaarusullugu ippassaq pingasunngornermi erseqqissaatigaa. My priorities in the kingdom will include Pingaarnerutitagut illersornissaq isumannaallisaanerlu pillugit suleqatigiinnitta pitsanngorsarnissaanik niuernerup aningaasaliinerullu qaffassarnissaanik aamma Issittumi pingaartumik Kalaallit Nunaanni isumannaallisaaneq pillugu tamatta ernumassutigisagut pillugit suleqatigiinnissatsinnik ilaqarput. Tusagassiortup aallartitaq nutaaq Kalaallit Nunaannut Amerikamiut præsidentiata Donald Trumpip aqutsiffigilerusullugu Well, we need Greenland for oqaatigisarsimasaanut nunallu tamalaat akornanni uitsatigineqartumut tunngatillugu apeqquteqarfiginiaraluarpaa. And now you mentioned Greenland. Do you have a message for both the king and the Danish people about Greenland? Aallartitanngoqqammersumulli atorfeqartup apeqqut piffissaqarfigineqannginnerarlugu akinissaanut itigartitsivoq. Kingornalu DR-imi tusagassiortup apeqqut taanna tallimariarlugu aallartitamut apeqqutigaa. Thank you for that. Again, I would refer you back to the president's statement. Qujaqqippunga præsidentip oqaatigisimasaanut innersuuttariaqarpakkit. Præsidentip pingaartillugu oqaatigeqqippaa kalaallit siunissartik namminneq aalajangigassarigaat naalakkersuinikkut illuatungerisakka peqatigalugit Issittumi sillimaniarneq pillugu ernumassutigut pillugit suleqatigiinnissaat qilanaaraara. Taava imaappa USA-p pissaanermik atuinikkut Kalaallit Nunaat aqulinngisaannassavaa, taamatut-una oqariartuuteqartutit? Aammaarlunga præsidentip oqaatiginikuusaanut innersuutissavakkit, ersarissaatigissavarali suleqatigiinnissamut ammasumillu oqaloqatigiinneq siunertarigakku. All right, good to meet you. Good to meet you. Ken Hovery Sverigemi siornatigut aallartitaasoq Danmarkimi aallartitassanngortinneqarnissamut oktoberimi akuerineqarpoq. Hovery Texasimeersuuvoq aningaasaqarnermillu ilisimasalittut ilinniarsimasuulluni. Nittartakkatigut akiliummik PayPalimik ilaatigut aallarneeqataasuuvoq. Innuttaasut nualluummik aarlerinartorsiunngitsut namminneq akiliillutik sapaatip akunnerata tulliani akiuussuserneqarsinnaalissapput. Og nu åbner vi op for, at ikke, altså folk, der ikke er i risikogrupperne, Inunnut nualluummik eqqugaanissamut aarlerinartorsiunnginnerusunut neqeroorutaavoq tamannalu illersuutaalluni, nunap immikkoortortaani Sermersuumi nakorsap pisortaat Jesper Olsen oqarpoq. Akiuussutissaq 100 koruuneqarpoq namminerlu akiliiniaraanni akiliutissaq nassarneqassaaq. Nuna tamakkerlugu akiuussusersuisoqassaaq najukkamilu peqqinnissaqarfimmut napparsimmavimmulluunniit pingasunngornermi novembarip 12-aanni nalunaaqutaq ataatsip tallimallu akornanni ornigutiinnartoqarsinnaasoq aamma nalunaarutigineqarpoq. Innuttaasunut aarlerinaatilinniittunut covid-19-imut nualluummulluunniit akeqanngitsumik akiuussuserneqarnissaq angumерisimanngikkaanni tamanna suli novembarip 12-aanni aamma periarfissaavoq. Peqqissutsimut inunnullu innarluutilinnut naalakkersuisoqarfimmi Aka Olsen decembarip aallaqqaataani pisortanngortussanngorpoq. Aka Olsen Nunatta Peqqinnissaqarfiata pisortaaneranut maanna tullersortaavoq. Aka Olesen peqqissaasutut innuttaasullu peqqissusaat pillugit kandidaatitut ilinniarsimasuuvoq naalakkersuisoqarfimmilu ukiorpassuarni atorfeqartareersimalluni. Taamaammat suliassaqarfimmi tassani suliatigut pisortanilu aqutsisutut misilittagaqarluartoq naalakkersuisoqarfik nalunaaruteqarpoq. Maniitsumi nipilersornermik ilinniarfiup ingerlaannarnissaa Maniitsormiut kissaatigigaluaraat kommunalbestyrelsimi Sisimiormiut amerlanerussuteqartut itigartikkaat Karl Lyberth Qanoruumi ataasinngormat oqarpoq. Karl Lyberthip taamatut oqaaseqarnera illuatungiliorneqarpoq. Sisimiormiut kisimik aalajangigaattut taassallu pissusissamisuunngilaq Qeqqata Kommuniani ilinniartitaanermi ataatsimiititaliami siulittaasoq Evelyn Mølgaard taama oqarpoq. Atuarfik Kilaaseeqqap oqummik eqqugaaqqanera pissutigalugu qimanneqarpoq. Kommunillu iniutai soorlu ilaatigut nipilersornermi ilinniarfik atuartitsinermut atorneqartariaqalersimasoq ilinniartitaanermi ataatsimiititaliami siulittaasoq nassuiaavoq. Atuartunillu nussuisoqarmat angajoqqaat sinniisaat Maniitsumi ilinniartitaanermut immikkoortortaq teknikkeqarfik minnerunngitsumillu atuarfik Kilaaseeraq peqatigalugit ingerlanneqartoq atuarfimmilu attuumassuteqartut malinnaatinneqarsimasut ilinniartitaanermi ataatsimiititaliami siulittaasoq nassuiaavoq. Maanna qulequtarisatsinnut saassaagut. Nunatsinni pineqaatissiisarnermi killigititap ukiut 10-niit ukiut 16-inut sivitsornissaanut Inatsisartunit qaammatip siuliani isumaqatigiissutigineqarpoq. Inatsisissatullu siunnersuut Folketingimi ullumi saqqummiunneqarpoq. Pineqaatissiisarnerillu sivitsorneqassappata assigiinngitsutigut kinguneqassangatinneqarpoq. Nunatsinni pineqaatissiisarnermi ukiut 16-nit tungaannut inissiisarfimmiittussanngortitsisinnaalernissaq Folketingimit akuerineqassappat inatsit atuutilissaaq. Tamanna atuutilissappat peqatigiiffik Illersuisut siulittaasuata ima siunissaq takorloorpaa. Immaqa ukiut sisamat tallimat siumut annerusumik sunniutaa takussanngilagut ukiut taassuma kingorna pineqaatissiissutit taama atsigisut atuutsinneqalerpata taava pinngitsooratik sunniuteqartussaapput utaqqisitsinerni utaqqinerni allanillu. Siunnersuullu Folketingimi ilaasortanit akuerineqassappat 2026-mi januaarip aallaqqaataani inatsisip atuutilernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Pineqaatissiisarnermi killigititap sivitsornissaa Illersuisup ajoriffissaqartinngilaa. Aammalu pinngitsoorsinnaagunanngilarput pisartut assigiinngitsut aamma ilaatigut sakkortuut eqqarsaatigalugit inuiaqatigiinnut kisianni aamma minnerunngitsumik ilaqutaasunut sunniuteqartarnerat eqqarsaatigalugit soorunami assortoruminaappoq. Eqqartuussiveqarneq nunatsinni suli akisussaaffigineqannginnera pissutigalugu inatsit nutaaq Folketingimi akuersissutigineqaqqaarluni nunatsinni atuutilersinnaavoq. Pineqaatissiisarnerlu pillaasarnermut sangujartuaartinneqarpoq. Tamannalu inuiaqatigiinnit malugusuutigineqassasoq Tom Ostermann isumaqarpoq. Tassami inuiaqatigiinni ila sunniisarput, pisut sakkortuut tamatigut sunniuaannarput, illoqarfeerannguusarpugut ilaatigullu nunaqarfiit. Eqqorneqartarput avatangiisit, innuttaasut, ilaqutaasut, taakkualu nassatarisaannik ila pineqaatissiissutit taamatut sakkortuumik pisoqartillugu qaffanneqarpata. Taakkununnga naapertuunnermi sunniuteqassooq. Illuatungaaniillu aamma parnaarussaasumut kinguneqassaaq. Illuatungaatigut aamma taamatut pinerluuteqarsimasumut aamma sunniuteqassooq. Ilaatigut inuunermini sivisuumik tassuuna misigisassaqartinneqalerluni immaqa qanoq kukkuneq imaluunniit ajortuliorneq tassanngaanniit pigaluartoq eqqarsarluaqqaarani imaluunniit arlaatigut periataarnera toqqammavigalugu. Sivikinnerusumillu parnaarussaasussat aamma eqqugaaratarsinnaapput. Tassa kingunerissuai pineqaatissinneqarsimasut sivikinnerusunik soorlu immaqa qaammatit pingasut ukiup affaa pineqaatissinneqarsimasut taakku utaqqinerulernissaat takorloorsinnaavara. Kisianni soorunami qanoq parnaarussiveqarfinni qullersaqarfiit taakku aaqqiissuteqarnissaminnut eqqarsaatigereersimaneraat aamma taakku apeqqutaasussaassapput. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni inissat nutaat 70-it Politiini unnerluussisussaatitaasunilu sulisut amerlanerusut qitiusumillu politeeqarfiup nutaap sananeqarneranut ukiuni sisamani 850 millionit koruuninit danskit naalakkersuisui aningaasaliissuteqarput. Kiattup anorersuarujussua Filippinerini inuit 114-init ikinnerunngitsut ajunaarnerannik kinguneqartoq Vietnamimut annguttoq nutaarsiassaqartitsivik BBC allappoq. Anorersuarujussuarnerani illut qaliaat kaanngarlutik teqqaasut, orpiit uppikaasut illunilu igalaat aseruatitertut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Vietnamimi sakkutuut 260.000-it ikiuunnissamut piareersimatinneqartut BBC allappoq. USA-mi illoqarfimmi Louisvillemi timmisartoq marlunngormat nakkarpoq. Louisvillep nuna tamalaanut timmisartoqarfianiit qangattarnermini nakkartoq nutaarsiassaqartitsiviup AP-p immiussaataani takuneqarsinnaavoq. Nakkarfiatalu eqqaani sumiiffik 800 meterisut annertutigisoq ikuallattoq nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Nassiussanik assartuisarfiup UPS-ip timmisartuasooq nakkarnersoq suli ilisimaneqanngilaq, timmisartoqarfiulli assiliissutaani takuneqarsinnaasimavoq timmisartup motoria qangattalernermi kaanngartoq. Ajutoornermi inuit 12 toqusut Louisvillemi borgmesteri Greg Greenberg ilisimatitsivoq. Information you're seeking as quick as we possibly can. Egyptenimi katersugaasivik Grand Egyptian Museum pisortatigoortumik arfininngormat ammaanersiorneqareerluni marlunngormat tamanut ammarneqarpoq. Katersugaasivik Gizami pyramidit ungasinngisaani inissisimavoq. Qangarnitsallu katersugaasivimmiittut alutorsaatigineqaqaat aamma Amerikamiumit. I want to see Tutankhamun. Tutankhamun takorusuppara, ullup aappassaa Egyptenimiippunga, suullu tamaasa takorusuppakka. So I want to see everything. Katersugaasiviup nutaap sananeqarnera 6,5 milliardit koruuningajannik akeqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Takornarianillu ornigarneqarluarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. نتوقع في اليوم الواحد في المتوسط من 15 Ullormut agguaqatigiissillugu 15.000-it pulaartarnissaat naatsorsuutigaarput. Aggertunut tamanut nuannersuuniassammat inuit amerlanerpaamik ullormut 20.000-iunissaat aalajangiunnikuuarput. Taamaalilluni ukiumut 7 millionit katersugaasivimmiittarnissaat naatsorsuutigaarput. 7 مليون زائر إن شاء الله. Aarluit amerlatsikkaluttuinnartut Issittup avannarpasinnerusortaanukartalernerat Canadami ilisimatusartunik maluginiarneqartoq nunatta avannarpasinnerusortaani suli iluamik malunniussimanngitsoq piniartut apersukkagut oqarput. Puisilli eqqumiitsumik pissusilersortarneranni Aarluit pissutaasinnaasorineqarput. Aarluit eqimattakkaartut Uummannap eqqaani takussaavallaarneq ajortut Uummannami aalisartuullunilu piniartoq Ole Møller oqarpoq. Piffissaq manna eqqarsaatigalugu qujanartumik annerusumik suli malunniutinngillat, kisianni aasaq manna ukiariartulernerani tusarpara maani Kangerluttut paatungaani aarluni takusoqarsimasoq. Maanngali ilorpasinnerusumik suli pulanera maluginianngilarput. Puisilli eqqumiitsumik pissusilersortarnerat Ole Møllerip maluginiarneqarpaa. Puisit eqqarsaatigalugit aarlerimasaraluartut tammakartarlutik puttanerminnilu aarlerimasarlutik, naluara suna aarlerissutigisimannera, kisianni tassa puisit eqqarsaatigalugit allanartuupput maani Kangerluttut qinngorpasinnerusortaani. Taamaattoqakulasorujuuvoq puisinnguit aarlerimallutik oqartarnitsitut uuttuuniartorujunngornikuupput sikualuit qaavini, ilulialuit qaavini. Canadap imartaani aarluit amerlatsikkaluttuinnarnerat qilatukkat qernertanut qaqortanullu aarlerinartorsiortitsisoq Nunatsiaq News allaaserisaqarpoq. Aarluit takkutsiarnerusalersut sivisunerusumik Issittup imartaaniittalersimasut siornatigullu aarloqarneq ajortuni Issittup avannarpasinnerusortaani takussaasalersimasut Canadami aalisarnermut imartanullu ministereqarfia sinnerlugu ilisimatusartoq Gary Matthews Nunatsiaq Newsimut oqarpoq. Uummannap eqqaani akuttusuumik aarlummik pisaqartoqartartoq piniartoq oqarpoq. Aap, pisaqartoqartarpoq, ataasiinnaanngitsumik pisaqartoqartarnikuuvoq. 2000-ikkut ingerlatereersoq aamma ukiut qulit matuma iluanni aamma pisaqartoqarnikuuvoq maani aarlummik, tassa takkuttoqartarpoq piffissap ilaani. Aarluit Issittumi amerliartornerat pissutaalluni assersuutigalugu qilalukkat qernertat qaqortallu aamma ikiliartortut Nunatsiaq News ilanngullugu allaaserisaqarpoq. Atuagassiaq Global Change Biology naapertorlugu aarluit 165 qaammammut qilalukkanik 1000-it pallillugit nerisaqarsinnaapput. Uummannap eqqaanilu piniartoq aamma qilalugarniassamaarpoq. Oqartarnerattut qernertat qaammataat novembari atuutilerpoq silaqqissipanaasut. Tassa piniakkat aamma taakku ilanngallattaarneqaleruapput maani Uummannap sulluani silaqqissipanaasut aamma takkusimaarnerat apeqqutaalluni piniartunik malersorluarneqarumaarput. Aarluit saniatigut aamma arfiviit immap sikuata aakkiartornerata kingunerisaannik avannarpasinnerusumiileriartortut Nunatsiaq News ilanngullugu allaaserisaqarpoq. Qanorooq naariarpat unnuk manna aallakaatinneqassaaq. Tassani ICC-p arnanut isumasioqatigiissitsinera meeqqallu Kangerlussuarmiut aavarsimasut pillugit sammisaqassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.